saluhut. Haleluya, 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 haleluya. Mari demahita nomor 10 alu ya sada saharudia tulu ukap bahal nau muli bagas ni debatake. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Martua do halak namanao di Tangiau kamu maha tani debata di hari mingguon tersurat di Amos bidu 5 ayat 10 walu saharu di ayat 27. Marjia manasida akan namangapian di hari ni Jahoba tungahama labamu nasiani haholo modo hari ni Jahoba dada hati uron. Dada haholomon tongon arini Jahoba jala dada hati urun hagolapod do dang marsinodang
Ainak pe di peleho kamu tuau aka pelean si tutungon dohot pelean si panganon dang lomoro hakku disi. Pelean hamuliateon sian pinahan muna pamue ape dak peduli audisi. Paholong mas yang au haguturun ya paidemu, jaladang lomoro hani pinggulku ubege soara di sordam. Jadi margiling-giling masongon naik uhumi, jala hati goran songon sunge naso olo marsik. Tung adung ma aka pelean si potongon dohot si panganon di pasahat hamu tuau di halongonan saliling si 40 tahun hamu ale pinopar ni Israel. Atong usungo muna ma udung-udung ni raja muna rudi ojahan ni gana-gana muna songoni bitang ni dewata muna akan abinahem muna di hamu. Jadi teguh kumahamu tarbuang dao salku sian Damaskus ninda Jahoba debata sebaot guarna. Ido sahakna mertua ma halak natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Mari demahita 414 bubuan ma diriku. Tidakko maha porsiautai songon nahina tidakko ni dongata saha porsiaon disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumopa langit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabia siatot di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na mate terbazal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban waturudong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhun tu siamun debata Jahoba amanai pargugu na sohatu dosani disimai bana pe mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu doho na mate au porsea di tod di perbadia jaladong sada huria nabadia huria topan halak Kristen akka nabadia doho di hasasani dosa doho diatai namadok mula mangulu do sogo daging ni halak nang mate doho di hangoluan nasora suda. Amin. Tapi gimatik ting di tonga-tonga ni huriata di minggu sadarion.
hurian itu hata tabegema titing namasa do nanang si pamasaon di tonga-tonga ni huriata Minggu tanggal 12 November tahun 2020. Nabarjolo Goarni Minggu ta sadarion ima minggu pa 23 dung Trinitatis. Topik minggu masih pauliulian manomu haroro ni Tuhan. Goarni minggu nanengro ima minggu pa 24 dung Trinitatis. Nabaduahon permingguon lansia. Di hari Minggu sadarion di patupa huriata do permingguon lansia di lingkungan Moria Luban Curjur na hinobasan ni inang diakones tama si hotang dohot amang si tuabe lubat tobing masuk pukul 10 wit. Na patuluhon pasahat tohonan padita. Di mingguta sadarion di patupa huriata hakabipedo ulaun pasahat tohonan padita tu 44 talak calo padita di gereja tahun niuluhon ni opuye porus hakabipe padita Dr. Robinson butar-butar ulauni di patupa di parmingguan pukul 10 wit hina suhuton ni hakabipe Menteng Jalan Jambu Jakarta Pusat Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Laos parsidohot do sia tonga-tonga ni resota HKBP Raja ima inang calon padita Ade Ayu Sepano Simorakir SSI Teol sian HKBP Raja calon padita Jenriko Sihobing STH sian HKBP Bethesda Sitaka. Na paupaton rapot panitia Natal Amaina. Di hari Selasa tanggal 14 November tahun 2020 di Patupa Huriatado rapat panitia Natal Amaina maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 10 wit. Na palimahon pertangyangan lingkungan. Di hari Selasa tanggal 14 November tahun 2020 di Patupado pertangyangan lingkungan di lingkungan Judika di bagas ni keluarga calon situate lubat tobing inang boru simanukalit di sait ni huta julu huta bagidda. Di hari Rabu tanggal 15 November tahun 2020 di lingkungan Piaraja di bagas ni keluarga Opu Nicholas boru lubat tobing di Piaraja. Lingkungan Immanuel Sihobuk di bagas ni keluarga L Silaban inang calon situa boru panggabian di Sihobuk. Di hari Kamis tanggal 10 November tahun 2020 lingkungan Korin di bagas ni keluarga Alex boru Sitopul manang Bapak Bobi di Simaung-maung Pea. Lingkungan Sion di bagas ni keluarga Bapak Immanuel Simangucong inang boru Sibuea di Jalan Rakea Sipagagan Perumahan Tolkit Ilham Sentosa Tulu nomor 08. Lingkungan Nomen Sensada di bagas ni keluarga Opu Valeri Lubat Tobing inang boru Sagala di Huta Bagasan. Lingkungan Nomen Sedua di bagas ni keluarga calon situa M Lubat Tobing inang boru Huta Barat di Sosor Padang. Lingkungan Immanuel Sigopulon di bagas ni keluarga amang situa S Pajaitan inang boru Sitorus di Sigopulon. Na paunopon Natal HKBP Distrik 2 Silidung. Di hari Selasa tanggal 5 Desember tahun 2020 patupaun ni Distrik 2 Silidung don Natal Akbar di Gedung Serbaguna. Hobar tu si mardalat do kupon sian distrikta tu sude huria nadong di distrik 2 Silidungon dalan laho patuluscon ulauni. Laos patupon na door prize alani sagihonon ni situa lingkungan do kuponi tuhita sude ruas ni huria tajaloma mardongan mauliate. Na papituhon na sorang.
Nah di hari Senin tanggal 30 Oktober tahun 2020 di basa-basa debatado sadada dana boru di keluarga Fredrik Mikael Gustava Sihobing SPD, Inang Ria Irawati Sibuea SPD di lingkungan Korin. Na pawaluhon titing marbagas, titing paduahon. Naing macalo paso-paso pawagas soma, calon panguli Ricky Mores Tipan Marpaung, anak ni Amata Flores Marpaung, tubuh ni Inata Carlina Boru Manurung, Sian Sipalat, ruas ni Huria HKBP Pardamaian, Resort Ebenezer, dohot calon Orwana, Yohana Esterlita Lubat Tobing, Boru ni Amata Tibul Lubak Tobing Nahenan, tubuh ni Inata Rusti Suhut Boru Siahan, Sian Huta Sumur Lingkungan Bethesda, ruas ni Huria HKBP Piaraja, Resort Piaraja. Saka pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 10 November tahun 2020 di HKBP Pardamaian, Resort Ebenezer Parparean, Distrik Obat Toba. Titing padua parjulu. Naing macalo pasu-pasu pabagas cuma calon panguli Alex Belpri Pinodang Lubat Tobing, anak ni Amata Manginar Lubat Tobing, tubuh ni Inata Rapina Boru Huta Barat, Sian Said ni Huta Luban Pea, ruas ni Huria HKBP Piaraja Resort Piaraja. Dohot calon Orwana Muti Ertiana Huta Barat, Boru ni Amata Sumarni Huta Barat, tubuh ni Inata Rosida Pasaribu, Sian Pulo-Pulo 2, ruas ni Huria HKBP Pulo-Pulo Resort Lubajulu. Saka pamasumasuon di hari Kamis tanggal 20 November tahun 2020 di HKBP Piaraja Resort Piaraja. Na pasiahon Hona ruhut parmahanion dohot pamisangion RPP. Mamuka hari Minggu sadarion hona ruhut parmahanion dohot pamisangon ni Huriatama, keluarga Hiskia Franz Supet Sitijak, Inang Juliana Elizabeth Sinaga Sian Luban Jurjur, lingkungan Moria Luban Jurjur, ala mangalausi aturan peraturan dohot ruhut RPP HKBP. Na pasapuluhon, sapulsada, sapul-2, boy mataida di stensilang. Nang songni titing parepengon, akamang do tabak kenang, boy mataida di stensilan, di pemasukan di Huriata, pengeluaran, dohot saldo di Huria, saldo diakonia, nang songni saldo pembangunan. Songni makamang dohot tabak kenang titing namasa, dohot nanaeng si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata tuhatama mamasumasuhita sudena. Maredde mahita Laos papungu pelian sada a dohot sadabi. Tujuanmu, oh Tuhan, sangat baik.
dameni de batahana sumurung sian saluhna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus nahina holongan ruas nang parhalado ni hakabipi tarlumubi akka dongata nanaeng majalo tohonan hapad di taon sian Tuhatai marhite huriana saderion hamu akamang dot hamu kainang nadi HKBP Perajaon dohot nadi sandok HKBP di Indonesia on dohot di duruni Indonesia on hatani debata nanaing mamakulingi hita imana tersurat di surat ni Apostel Paulus tu Huria Tesalonik bidu 5 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada songono do tersurat disi paihuti utamuma di bagasan rohamuna alai dang pola suraton Tuhanmu alia kadongan taringot tutikina dohot sadiharina ai di boto hamudo takas na songon panakobor ngido haroroni arini Tuhani ai molo di dok halap dame do jalamara swadong disima topu tahop tunasida hamagoani songon pambebeon tuna gabe-gabean jaladangadong haporusan nasida alai hamu alia kadongan dangna di bagasan nahulum hamu sotung hatiuran ari hamu songon panakko ai salutna do hamu anak hatiuron jala anak harian dang sian borngin hita manang sian haulomon atong sayunang matar podom hita songon akanaleban say dungo mahita jalam marrohana torang ai bornginido tarpodom akana modomi jala bornginido mabuk akana mabuki ala yang gohita nasian arian marrohana torang mahita tasolukon maha porsiaon dohot haholongon songon baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon niroha di haluawan aidang di padiri debata hita bahen sirimasan alai naeng ma dapotan haluaon hita marhite sian Tuhata Yesus Kristus naung mate humokop hita asa sado mangolu hita rap dohot ibana manang nadungo mangolu dope hita manang naung modompe dibayani say masih paingotan mahamu jala masih pauli-ulian songon naung binahen muna masih pauli-ulian songon naung binahen muna ido sahatna parjulu adorakso pinasa jamita adok si hamalate honota songon hakabipi di bagasan sadarion
Sadaima tahamalate homma tutu hatta ala sairadi ruas nang parala dunia KBP piara jaon. Gabe inganan pasahat tohonan tu aka anak dok boruni tu hatta na mamilihon dirina pakeonna pabalga pabidang pahebang harajaon ni debata na paduahon tapa saat mamoleate tong tu ruas do parhalado ni HKBP menteng jalan jambu nauli roha majalo panurgasion siane purusta asahamu gabe bolahan ama ni ulau tasadarion adong dohamu di zona te sada situa bawa alai nasing nai paropuan pitu hala tabasa ada ruas ate mewakili sude ruas ta nadok sian jalan jam mulai te mada dihamu sude niulon ni situa Dr. Pinondang Simanjuntak na patuluon si hamalate otta tu debatai ma sado keluarga ni sude akka nanaing majalo tohonan hapat di taonon di peleho kamu anak muna do buru muna pakeon ni debata mamaritahon barita nauli di partikian noaeng di era digital di nabahat porang dina bahat na marukil di Portibion radehamu mamilehon yana komuna gabi na poso ni dewata uingot do tiki naing majalo tohonan hapat di tahun au di Tangerang 30 tahun na salpu dangro inoku dohot amuku dangro tong nanaing dongaku saripe alai sudah ka anggikon do ibotokon hampir sudah dorate ro laho pasahat tamu tutu hatta mamuka sadarion dang milik ni keluarga be akka anak dohot buru munaon milik ni debata milik ni HKBP laho pasari-sari pamatang ni Kristus nadong di Portibion salinari mau lihat ma diamu saluna masuk mahita tujamita hamu kadongan sada tradisi hak Kristenon nasoboi tarsirang sian hak Kristenoni mamuka sian abad parjolo saat tu abad pa 20 sadahonon langsongoni saat tu ari parpudi ima na makirim dohita naung tinubus nai di haroroni Tuhani au dina sangau mengajar di STT HKBP jala akana naing tarapasu-pasuon bahatadon nahwajari sian kalas sada Saihu patolhas do tunasida ima sada sibot ciri ubaina borhat parbarita nauli tu sadok Portibion ima laho pabotohon na adong do ari uhum sogut alani manangise na porsea di tuhata Yesus dapotan hanguluan na sorasuda alai na so porsea hona uhum su alai hamu kadongan dang marnaro dope hari ni Tuhani asadong tiki dihita pararaton berita nauli taringot tuhaluaon ni tuatai ai godang situ tu dope naso porsea di tuhatai satonga lobi sian penduduk ni Portibion dang dope porsea somaldo hamu kadongan molo saat hita tu jamita nama naringoti taringot tu haroro ni Tuhani napa dua halihon di atagorik parusia
adong manang piga na saya diodolhon jotan alai sadarion di minggu tasadarion marasing dia mana jot diodolhon ima leleng situ tudo akan naporsiai manukun-nukun adiga doro jahai hamu aka buku-buku saya lelengon saya ditaringoti adigan maro nape nunga dido tuhatai marhiti apostelna di surat Tesalonikon na dang taboto adigan songon paroni panako borngi alai saya dong do pejolma di Portibion di Asia di Eropa di Amerika namando tanggal na somaro di palilu-lilu nasida somal taringot tu si jamita sadari odang jala somal dona paduahon di nasahat kita manaringoti taringot tu haroro ni tu hatai diodolhon hinarikot ni haradeota jagama ganu somal doi dia KBP saliling duk tubuh au duk padita au 30 tahun taringot tu hinarikot ni jagama hamu unang tiki roy bana di ngolum nuaeng di Portibion do muse dapotan ho hasurahan ido bana roh HKBP di baen do RPP sada sian ruas tadison di RPP asa ditada dosana dungi dioku salana dungi mulak muse unang tikiro tu hatai di harorona tiki moding ibana dapotan ibana surahan balik sa ikon toktong ibana badia ido bana ditongos tu hatta sado paralado laho mana kasih manang nang madabu do ruason malodung madabu ipicang dung dipicang di jakon mulak muse nak pe adong nasulu di jakon mulak litun masuk tuhuria na asing ido te enggo perjalanan jambu takas deui boto te imana paduahon na moa kadongan alai sadarion dang apala na parjolo do na paduahoni na patuluhon ima na tong masuk di ayat 10 sada sonari ima masih pasingotan mahita ucek hatagorina moloi pasingot kan hira picang-picang made ido te kadongan padida ipasingot hira picang-picang hucek hatagorina dang picang-picang kabe para kaleite parsian hata para kaleo ima masih apulan masih patogaran masih patoguan ngata pamasai dia KBP molo adong arsak niroha molo adong mara molo adong nacilaka Roma hita sude mangapuli patugu iwana unang lonong iwana unang margudopong iwana nungata patupai alayang go sedarion dang apala na tului ido bana dibahen topik ni jamitata masih pauli-ulian manomu aroroni Tuhani dakkeaon jabi jamita di tiki hita manaringoti arini Tuhani alai sadarion masih pauliulian molo diata gorikna adong go didokon oikodomeo alelus masih pauliulion sama hita mace perludo hata oikodomete alelus on nuaing di hita HKBP di sadoa Kristenon di Portibion jala tusudeha jolmaon utak kasih do hata masih pauliulian molo di hata bata dido pauli bagas itu teh dang dipake tunasing hata paulion pamuli boru itu alai pauli bagas mendirikan rumah mendirikan bangunan
mendirikan sesuatu yang baik untuk huriani Kristus, untuk masyarakat, untuk negara, membangun. Alai tabona dang holan oikodomeo, membangun. Alai didokon oikodomeo alelus, masih paulian. Bahasa madio dolhonon hamua kadongan. Omma puncak ni poda ni Apostel Paulus tu sada huria na tongon marukil, nama naon na bernit huria na mengadopi partok tangan sian na humaliang nasida penduduk sesama kota mambain na maol tu nasida ala siuto Kristus nasida tongon marukil ruas ni huriai alai hupamanat masyan biddu sada satu bidduon jala ayat 10 sadaon adong walu poda di pasahat aposteli tu ruas ni huria nama rukil jalan apa waluhomma ayat 10 sadabi itu rohaku di parukiloku di nama ngaradi jamiton denggando napi tu naparjoloi tapa botohon asa digijang nima napa waluhoni dang tarbayan hita napa waluhoni molo dang tataringoti napi tui naparjolo ima hamwa kadongan ise halak Kristen nadi Tesalonikaon naparjolo ima aka naung meret sian makaposi aji-ajian tu makaposi debata na mangului dihaposi nasidahian do aji-ajian dung dijakon berita nauli ditadikon ma aji-ajian ni marhapor seaon tu debata mana sida di parukiloku perenungaku ngasoni rahita HKBP ate sudah ruasnya HKBP dangadong be napor sea di aji-ajian arong dope ruas ta di son paralelo nami napor sea di aji-ajian ya raja mololaham untuk samosir arong dope benahu sukun preses samosir preses gultum rodo presesi tu jamita tu ulaun sadarion sore borus ni adong ulauku nana yang dohonokku dotong sukunokku iban adong dope ruas ni huriat di samosir na porsea tu aji-ajian isi amuna praktek di samosir adong dope imangain na buti ape posoro pi mana ngai di boto adong na porsea dope tu aji-ajian tak arop do hamua kadongan di saddo HKBP naswadong be na porsea tu aji-ajian asa boita nom masuk tu na pawaluhoni dang tarbay nao majamitaon tu nawalui molo porsea do pe amu tu aji-ajian buasa ai aji-ajian no mambain martokari do masih bunuan idowan na adong heasa dan tua-tua pabuahon ai molo aji-ajian ni hala Batak ujago doi sian aji-ajian ni hala Aceh ni nato alai romo mana mo se alai ujago dope aji-ajian ni hala na di Pulau Jawa ni nato kan ai boi pahabakon sadahau ni kan alai hita hala Batak naung menjalo berita nauli nung ngameret sian nama kaposi aji-ajian tu makaposi debata na mangului napa dua honima didok iya halak Kristen Tesaloniki nunga meret sian haholomon tu hati uron sian haholomon tu hati uron di parange di pikiran di haporseaon dang porsea be tu huaso haholomon nunga porsea tu huaso ni debata di hati uron ai parhuaso holomon masih alangan doi
masih serangan. Isena jumago, isena hurang jago, tusido. Hidup na, ya dua amok kadongan. Ngon hupa buah matuamu na, perlu dope ita bertobat, ruas ni akabipion. Tiki naeng mamelio diriku au gabe eporos ni uriata tahun 2020 arong mama meweau tak kuboto ise padi tanami asabui hamu tarpilit lao mahamu tu dolok nadong di Samosiri bukan alai sada muat nai romse halak Kristen molo asa tarpilit tamu beta hubua mahamu tu Jerusalem asa martangiak kita di si alai hudo Jerusalem pu ima bagason isi do martangiang niku hu blok mai bana dang arong barani we alai adong do pe ruas tai songoni onggo halak Tesaloni no nomor nunga mere nasida sian hahulomon tu hati uron hu parsiajari di dunia gori di dunia Romawi nagodomon masuk mahala Tesaloniki sangayan alai dung dijalo barita nauli ditadikon meret tu hati uron idobana nakin di do apostol Paulus anggohita dang bedi hahulomon alai nungatu hati uron tugas muan nona te ndak pola huari di resort dia di Tapanuli Tengah manang di resort dia di Silindung ikut tuhuro paditai mangadopi aka ise nama ngasahon aka todina hoda onggodang ritikiba enna tak pola dong ramon notusi tongoson ni ebur sade tenang tenang alai ubahat maul siani tong sodoamu tong tu naso porsea dope tu pula-pula rupa ate kadep nami dia kadep tau tu pula-pula rupa tu enghala na porsea dope dia kahuasoi si pahere tomu dan noni tu ha tiuron mangasaon guarni tu ata Yesus napa tuluh nama kadongan sada kualitas ni halak Kristen na di Tesalonika i nama mbae nau manukun tu diriku songon epurus ni huriata tu diriku songon padita ni AKBP lau berefleksi nunga satu dihami napa tuluh ni ma dido nasida ima na tarbarita patu patolu namang yuton tarbarita disandok na porsea ujui disandok kekasaran Romawi tarbarita dia main tarbarita nasida marha porseaon namangula di kategori nah mau kadongan didok ergu tes pisteos hapor siaon nasida na mangula na berbuat bukan hapor siaon na hola marangan-angan alai berbuat melakukan sesuatu sesuai dengan hapor siaon na tingkat 3 nih nasida napa duau nih ma mangulaon-ulaon holong nasida marhalo jaon mangulaon holong di kategori na dido kopu tes agapes kopu mereka punya kasih tapi tidak kasih yang pasif tapi kasih yang bekerja keras sampai loja nasida mangulahon holongi di AKBP nagudangan ruas niuriata aktivis ni HKBP bahatani 80% paropuan itu teh ama ngamoru ngasa puluh ranai ngate yesopi itu teh akaparopuata nagodangan loja makngulahon holo termasuk ma parjalan parmentengon ade lo kamu holong iurubiamu aka mahasiswa masikola ade di
maragam sikola lo jahamu patuduhon holongi jala dia kahurian nasi pengabahat songoni termasuk mapar kebayaran baru na jolo au tiki marsikola amokku dang tolap menggara ruang asramaku ale Roma akaina ni HKBP kebayaran baru di leom masa bulan 25.000 asa bui hugara ruang asramaku anggo so dibayan nasidai dang sau tahu padita dang sau tahu gabe ketua ni raw padita ate karpe nami ngai dia kerbitai dak sau jala dang sau gabe porus ido hebatna lo jado parapuan ni HKBP patu paholong amen nunga loja mirip napa pato ni ma halak Kristen Tesalonikaon marhabadiaon di ngolun nasida siganupari dalam dua hal sada ima pardongan saripeon nasida di pajamot nasida pardongan saripeon nasida di pajamot dang be mulak songon naso porsea mulak tu na mangoloi aji-ajian alai nunga di bagasan holong nasida ima sada ngolu na marhabadiaon jalan na mangyutusi ima hamu kadongan di ngolu ekonomi nasida dang masyangatan sama nasida masyangatan hata-bata na tung begas deui ate ado bata Indonesia ni masyangatan on saling mencabik dang saling mencabik halak Kristen nadong di Tesalonikaon ngasongoni tiboni kualitas ni hapor siaon nasida aramoti nadi ibana mangaradoti nadi ibana onggon waengon batiat jolma diradoti mana nadi halak alai nadi ibana dang diradoti adong dohamu songoni ati nah di mana dang diradoti nah di halak diradoti arong godo ibana ati anggo pakubasion na dakyai pabu ibana isarana nalawi ibana manopok ruasna na marsahid dang ibabua ale ulon ni ula na palimahon luar biasa.
Nuaing masuk mahita tu ulaun namandok hata, tapayuti hukma marhite buku acara parmingguon di alaman 10 Namandok hata mewakili HKBP nama Kasuhuton Sian Huria HKBP Menteng Jalan Jambu Jakarta. Napa duahon mewakili Bolahan Amak Sian Huria HKBP Piaraja. Napa tuluhon mewakili Padita Naba Rumah Jalotohonan. Napa upaton Ketua Rapot Padita HKBP Jalan Napa Limahon Bimbingan Dohot Arahan Sian Opui Epurus HKBP. Hujo hamima naparjolo Dohot Tormat. Na mewakili HKBP nama Kasuhuton HKBP Menteng Jalan Jambu Jakarta Ima Amanami Sintua Pinondang Simanjuntak. Shalom. Horas ma dihita salhutna. Ya, parjulo kami dison mewakili Huriata HKBP Menteng. Olah salahku doa ma di tengah-tengah ni 10 ina. Las marwata sebetulnya dong do beberapa situan anaing do hotian dengan ama situa alayak kaulaun nasobui tertunda akhirnya dambui dohot nasida. Jadi gabe auma songon mewakili. Kami di bagasan pimpinan ni inang Pendeta Ruida mewakili gerejata songon Asuhuton di Ulauta di bagasan Arianon. Nah upersangapi kami upuye porus dohot amang sejen dohot amang kadep koinonia, kadep marturia, dohot inang kadep diakonia. Suaksong inang tu Padita Sudi dan KRP dan juga kepada Parhalado dohor ruas ni HKBP Resort Piaraja Nadong Dison. Lumobi tuhamu anak di Huriata na apala irupe tikion ajalo tohonan hapat di tahun siak Huriata HKBP dohot tu sudi undangan na hadir di bagasan Ulauta Sadario lasma rohata tuhata nama dongani kita di sudi akka ulau parjulu dohonoku do selain inang Pendeta Ruida sebagai uluan arong do dua situa aktif na bersama-sama rap dohot tahu ima sintua menti bako dohot sintua susi utapaya paling pinggirna duai. Nah singi kelompok KPP on kelompok peduli pendidikan. Nah ni uluhon ni inang situa Duma Pardede. On sada wadah di gereja HKBP Menteng mangalehon beasiswa tuaka nama kaporluhon. Jala di bagasa tikion adong do di antara na ditabison di tikion na majalo beasiswa sian KPP. Jadi lasma roata rodo sian KPP lau madulo hamu aka Padita na ditabison apala di tikion. Upatadahu maju sada-sada asa bui takas botol muna inang di samping inang Duma dong inang Endang situa Lince inang Anda Buru Gultom kemudian inang Beri Panjaitan dohot inang situa Rohana Sitorus dangarok pola gajak si dohonon nami holan mau lihat mah alaya dong pesan sautik tuhamu Padita nama jalo tohonan di bagasa tikion siak kami songon Huria HKBP Menteng parjolo adong do perbedaan ni majalo tohonan dohot sumpah jabatan
molo sumpah jabatan terbatas do di konteks ulaun nai. Khususnya mai dia ke organisasi sekuler dohot organisasi dunia. Molo tohonan songon nauktai dan nakin adong do disi dimensi unlimited, dimensi yang tidak terbatas. Artinya adong do disi Horas madihita saluhut na. Oras. Adora sotorosok kami kebetulan nak dijo amang situa mual simurakir. Kami ala orang sehat na sida, kami ma napasaton hata amang kami situa bebas jaidan. Nau persang kami apuya porus do to pumboru. Amanami sekretaris jenderal do tinang. Amanami kepala departemen koinonia do tinang. Amanami kepala departemen maturia do tinang. Inanami kepala departemen diakonia do tamang na di luar na daw. Songonima saluhut na manami preses naro ditikion kepala biro na di kantor pusat saluhut na mahamu amanami inanami patida naro di bagasan baso. Na upersa kami amanami nanami nasian ako ipi Menteng Jakarta naro Kebayoran di bagasan Pason dan diluhon ni inang buru patida boris tumorang dohot pimpinan namang semajuta. Masalah rohanami di bagasan Pason Uriah HKBP Raja sudi perhaladu nago do situa anuluhon ni amanami padita pasaribu do saluhuna bangunan nago madu do mauliate kami ala obar tu tikina parpudion no ngopuye porus gabi pimpinan ni HKBP di paula ma gabi di HKBP Raja Oma laho pasahato tohonan to amanami padita di hakones guru huria dohot biwel pro akamang akenang nakin anggo nama kasuhuton sa Jakarta do kami holan bolahan amat do lau paradeho ningana melotung arung akamang na hurang lobi di penambutan nami pangaradion nami di nganata di bagason bason masih tangiangan mahita asa tutikin anang ro boy landasip pakkovision nami di huria HKBP Raja. Songanima nang diaka amanami na nami nang macalo tahonan generasi penerus di HKBP nunga masih ada kas nakin udah tahonan dohot pasu-pasui di pasahato puye purus nasihat tuhat tadoi gabe sira gabe manodang mahamu di huria HKBP Raja asabui pauliuliomu generasi penerus ni HKBP on asa unang lamlonong yakin do kami tudikin nang rolas mangerbang ma saterusna gabi tang maha porsyaon ni ruas ni huria na di bona pasogit songoni nang di parserhani nang di luar negeri maka tidakon dengan bahasa ni debata naong pinasahat na tuhita naong dipilih tita gabi ruas ni huria HKBP na buluni songoni mahata nami di paso-paso tuhat tama parpungwata di bagasan pason horas madihita mau lihat Mulia tema dia manamina mewakili huria bulahan amak HKBP Raja Nuaing Ujohami Madot hormat mewakili Padita Nabaru Majalo Tohonan Ima Padita Retno Septaudina Manik. Tuhata Yesus Kristus Raja Nihuria, namar mulia jala patut dipuji.
ala pakaramotion na di hita, totong do diramoti hita di padalan ngolutta satu tikion bo hita rabar pungu di parminggota sadarion, tanlumobi di na pasauton ulaon pasahaton tohonan padita tu 44 pelayan HKBP na baru jala nau sikop dosa luhutna no pinarsangapan ima opui eporus rabdohot amang sekretaris jenderal amang inang kepala departemen koinonia songsongoni ketua amang kepala departemen koinonia amang kepala departemen marturia dohot inang kepala departemen diakonia songsongoni dohot amang ketua KRP ketua KPSDP amang inang naungro sian lembaga teologia amang inang preses dohot sude akka padita naungro maulia tema amang inang tuhara romuna imana gabe dukungan dohot semangat tuhami nai baru asa lam tu bisuk nama hami tujuloanon so padita nai baru makobasi di bagasan tulus ni roha do serep ni roha sosongoni ma tu kepala biro personalia dohot kepala biro pembinaan nah kebetulan mentor na bisa diri mau lihat tema tu tolu tahun kurang lebih tolu tahun ma lelekna hami majalo pembinaan dohot bimbingan sian biro personalia biro pembinaan songon persiapan mana pangaradion diri nami asa boy hami tama gabe padita di Huria HKBP Huria Kristen Batak Protestan alani mutihana arga dosa luhutna pangajarion nang parbinotoan naung dilehot tuhami umurang dohami di akka pangalaho manang parbinotoan alepos rohana mi totong do diajar-ajari hami tujuloanon asalam bisukna sosongoni ma secara istimewa hudok kami mauliate tu HKBP Menteng na niuluhon niya inang pendeta resort inang pendeta Roida Situmorang dohot parhalado nang ruas nang ro mauliate ma di pasahat rohanami tu pangurupio muna manang tu dukungan muna secara finansial asaboy mardala dohot denggan ulaon pasaton tohonan padi tahun pasahat matabe dohot mauliate ni rohanami tu sudah ruas ni huriat tadi HKBP Menteng jalan Jambu dangadong na boy hupasat hamil balo saluhut nai alai pos doro hatta tu hatta mamangaleho godang ni akka pasu-pasu nah songoni tu bolahan amak HKBP Raja mau lihat tema ala nunga di halo jauh kamu saluhut na amang inang lau patu pahon saluhut na nadenggan pangaradion nadenggan dan jalamat ceuli tu hatta na manaba pasu-pasu secara istimewa upasat hami mamauliat ini rohanami tu natoras nami mana tu keluarga nami suami dohot istri ni aka partohonan nai baru udang do aka dukungan udang do aka semangat saleling hurang lobi sia tahun mulai na menempuh pendidikan teologi satu madohoti latihan persiapan pelayanan dalam satu tikion totong do didongani hamu hamia damang dainang natoras nami keluarga nami mau lihat madina saluhutna jala nat parpudi tuhita partohonan nai baru selamat madihita alai nang pesongoni itu tuh donian merlas niro hato dohita sadarion ala nunga majalo tohonani alai nang nagabe masohot namar siajari ate ya kadongan jadi alani sayang giat ma gabe padita naserep hita marroha na siolo yajar
jala na totong makobasi di bagasan tulus ni roha. Tuhat ta mamangan dongani hita, tuhat ta mamangan ramoti hita. Melodang alani gogoni tuhat ta dang saat hita tutukion. Ani songoni mah hatana jepek sia kami perwakilan ni Partohona Pendeta Naib Baru mulai tema di hita saluhutna Horas. Mulai tema di na mewakili sian Pandita na baru Manjalo Tohonan nuaing hatangiomma na mandok hata sian Ketua Rapot Pandita HKBP Ujo Hamidot Hormat amang Pandita Maulinus Siregar. Horas madihita ka amang do inang, tapuji matuhata na masu-masu hita dohot na patiurhon ulote baga sasadarion na niuluhon ni Opue Porus jala di baga salas niroa hita majakon 44 na poso ni tuhata na majaro tuhona kapaditawan naking nahu parsangabi hame Opue Porus hagabipi dohot Opung Boru na hormati kami amang Sekretaris Jenderal HKBP Rap Dohot Inang amang Kepala Departemen Kununia Do Inang amang Kepala Departemen Marturia Dohot Inang Dison dohot na wolongi kami Inang Kepala Departemen Diakoni so ni manangamata do inata preses adong widahami dulu halakamata do inata preses ate alani gudang kegiatan nomor 2 untuk tahu profesionalisme on daksai bui sudi aka na niotang tu parsaurata menghadiri di akariko New Laut di aka distrik Ganuk Marsada-sada. Na olongi hami sudi aka undangan na niotang ni panitia laho menghadiri acara pasahat totona Kapandita onon. So ni manang HKBP Menteng Jalan Jambu naong makasuhutun ulonon di baga sasadarion. Sunguni nang bulana makagaypi Raja Tarutung jalala surata sia tahun 2020 sada saya disodo nganan pasahat totohona Kapanditaon ala tongon di tahun 2020 sada HKBP tebe maratiki na perjulu lako mangido ingananon di akka nanaing majalo tohonan hapat di tahun songoni nak katohonan na asing lau sianima baru tudut di ngananom di patu paganup akka pamasu-masuan yang ka pangulan ago tiki tapuji matuhata pardenggan basai na saya taktong mangaramoti do padimun-dimun huriana dohot sadok hita na pengudison lumubi di hari Minggu sadarion marlas ni ruahita makamolateo pasu-pasu ni tuhata marhiti-hiti ulaon na macai homi jala marsituhu imana nilehon ni tuhata muse akka naposona 44 talak muliate madi Opue Porus dohot sudi akka na makubasi laho mempersiapon 44 Pandita naong majalo tohonan naking sian LPP sada sahatu LPP tolu dada ulaon na niyang jalana muraya teh papunguhon membina do akan asing tentu saya dong akka dinamika na masa di persiapan ni akka Pandita adorak somajalo tohonali muliate mo pasatami di pimpinan ni hurianami muliate manang diopui di sada las niroha di huriata HKBP ala naong mardalan program sentralisasi keuangan HKBP naok tung liling di paima huriata sia tahun 20 saya ini hati dakot do alaiba anak di Pandita do guru anak pahopun di guru zedding dohot akka pangulan ago marhuba si tonga-tonga ni huria do keluarga nami tung ni hilalahod do hinarga do pangotak ni padalan ni sentralisasi keuangan non lunga umura laho paborhatto naka pangula na makuba si tonga-tonga ni huria so ni akka huria na mekmet ditiki na salpo dak say tarbahen laho manaw wasak kapangulan ago tiki tu akka huria na mekmet huria na disuhi-suhi huria
na sotolap mabalajoi akka parhubas nagu tiki di tonga-tonga ni huria le marhite program sentralisasyon nunga boi borhat makubasi makirpasi do pahicaton ngulu partodio ni ruas ni huria marhite-hite program sentralisasi alani tungi bagasan tangiang dohami dohot sude akapadita ni HKBP asa sadahita laho masih urupan dohot makirpasi makehi ruas ni huriata dihinargani pelaksanaan sentralisasi keuangan di HKBP dang mundur behita tu pudi alai maju nama ita tujulo asanggi alam tarida pakubasion di HKBP nama mangerbang dada hula di Indonesia songo program ni opui porus alai di tahun nanengro di tahun okumene inklusif mangerbang nang pakubasio ta satu keluat nasing asa tarida hajong-jongan di HKBP gabe pasu-pasu tu saluhut jolma khusus mamutu ang ginami ate ala ngalam malehi tarau penga songon na mulai hudukan ala naong male tona nami matuhamu selama ma dunga gabe dunga padita hamu di tonga-tonga ni huriat HKBP di bagasalas ni roa duhami manang yakok kamu hu manoso itu hamuna asanggiat parjulu lam takasma dihangulo kamu ngulu pertanyaan ni dohot mangasaun hatani debata di nama kubasya kolamuna di tonga-tonga ni raga makapakabasion marang na di huria pe manang di lembaga dohot di unit-unit pelanan ni HKBP sai ima pangasaw kamu la mangula kolamuna napaduahon na ringgas mamu burjuja la bulus samu mamilihon dirimuna tu debata marhite-hite ilam dihilalaw na karuas ni huriatama hinarga niaka haroro ni parhubas na poso ni debatan makubasi di huriai gabi pahicat tunggulu partodio di tonga-tonga ni huriai napatuluat di tonga-tonga ni pakubasyon naing magabe haposan sitiro kamu di hata di pangalao di haporsyon nang di holong ni roha nungalam diigil ruas ni huriata hinarga niya kapakubasyon ni aka pangula nagu tiki padita asa marsitutu jalaringgas songonero ni upinaking ijamita unang hehe ta pukul 11 ngajulo magon no nakerezikiate alay naing ringgas mahita tibuhita dungo lungi martangiang pasahato nakaruas ni huriata mamikiri akahana naing si hubasata di tonga-tonga niya kapakubasyota siganupari jala tungargado haringgasoni di igil akaruas ni huriata salam tarida hinarga niya kapakubasyon niya kanabosan ni Tuhani lumubi di program sentralisasi keuangan non undang gaberok padohan na songon na bernada sinisme rupani tuhita idea dalam sentralisasi songon na hurang go haringgason niya ka padi tahun jadi manak tu dia bihanok kamu anggi doa kay botonami di tugason pimpinan niurate pui porus makubasi huria lembaga doa ka unipelanan nasing ibaga salas ni Roma hamu jalasian bonanaon nga dihilalaw kamote nunga BPSK manang kantor pusat na mangaradi hamula hobor hatwa kaulam muna takson na zulu bete tudiro nang ibay na wadusi arong go tu duneng balat jusi taksoni biro rommat nga siap bonanaw kamu pitor boy makilalaho jala di paradi hamulaho ringgas makubasi ulam muna di dia pe hamuan no di eskahon pimpinan nehuriata songonima mauleatema di hamu ruas ni huria HKBP piaraja tarutung saya pasu-pasu tuhatama hita marsanga madibata marhite-hite ulau tasadarion sonima nang di opui porus tetap semangat sentralisasi tidak boleh mundur ke belakang kita harus jalan terus no point to return tetap berjalan dalam iman berjalan dalam tuntunan Tuhan bahwa sentralisasi HKBP dengan dinamika dan tantangan yang ada, Tuhan pasti akan menguatkan kita untuk dapat melewatinya dengan penuh sukacita. Marsangga maribata marhite ulau tasadarion, horas marihita. Mula tema di amanami amang ketua rapat pendeta HKBP nuaing saat mahita tu bimbingan dohot arahan sian opui eporus HKBP na pinatolhasni amanami kepala departemen koinonia HKBP
Amang Pandita Dr. Donald Sinaga. Na pinarsangapan Upuy Porus dot Upung Boru, Amang Sekretaris Jenderal dot Amang Kepala Departemen Marturia dot Inang Kepala Departemen Diakonia, Songoni dot Inang Nyonya Kadip Kuinonia, Amanami Ketua Rapop Padita dot Inang, Sudia Kamanami Inanami Preses, Pangulan Agok Tiki, Namarpungo di Ngananon, Rabdo Sudi Ruas ni Huria di Bagas Joroon. Dotak kana mengikuti acarata marhidi Akamedia live streaming YouTube dohot Akamedia na asing. Keluarga ni akadongan nami Padita na majalo tohonan hapaditao sa darion tarlumobi ma opaplopat anggi iboto nami dongan nami Padita di HKBP. Terpuji ma tuhatta pardenggan basai di bagasan asi dohot holong ni rohana natoktong madongani hita manarihon jala mamasu-masu perdalanan ni Huriana HKBP sa hatu sadarion. Madok mauliate hita tubulahan amak HKBP menteng Jalan Jambu ni uluhon ni inanami inang Padita Resort Padita Ruida Situmorang demin rabdo robongan na rabdo hita marlas ni roha di bagasa tikyon jala madok mauliate do kami siya pimpinan ni Huriat HKBP tu HKBP piarajaon nasa itoktong radi jala burcu songon bulahan amak nang diulota di bagasan sedarion mauliate dohot disudi panitia niuluhon ni amanami amang kepala biro personalia na bekerja keras mulai sa natuari sa hatu sedarion khusus ma tuhamuna o paplopat anggi iboto nami dongan nami Padita na majalo tohonan hapaditaon pinasaha ni Upuy Porus nakin selamat madi hamuate sudi selamat aryodo na jinarihon ni Jehovah marlas ni roha jala marulupuluk mahamudisi marlas ni roha mahamu di titik balik kehidupan kesempatan memulai sesuatu yang fresh yang baru yang segar petualangan hidup sebagai pribadi dengan tohonan hapad di tahun mulai sadarion. Don't take it for granted. Arga situtudo tohonan hapad di tahun ini. Si lehon-lehon ni Tuhanidoi unang parmeam-meam, unang pargait-gaiton, unang leas jalaleba roham, asa unang adong na tarurak hasurahan manang tertuk-tuk. Alay ikon di bagasan biar dohot lomos ni roha hamu. Kod di bagasan roha na marsitutu. Marhubat siyan nasa roha. Asa tung marsangap guar ni Tuhani. Jala tung gudang jolma nataruli pasu-pasu. Marhite jala di bagasan hapad di tahun. Tohonan hapad di tahun na jinalo munay. Masay torop na may-maima di haroro muna. Masay gudang na makirim di pakubasyon muna dohot di kepemimpinan muna. Unang loas samu terhirim akan na makirimi. Alani jaga mahamu di hapad di tahun ini. Marhite na mulai sadarion
memulai jala pahe bakon akka kualitas naringgan perjolo haposan. Haposa di nautik, haposa di nagudang. Haposa di tikki di ida halak, alai tarlumubi ma di tikki so adong namarnida. Ido karakter haposan terpercaya. Kata-kata Woodrow Wilson, jika saudara kehilangan harta, saudara belum kehilangan apa-apa. Jika saudara kehilangan kesehatan, saudara sudah kehilangan sesuatu, tapi belum seberapa. Tapi jika saudara kehilangan trust dan karakter, saudara sudah kehilangan segalanya. Karena itu, trust, karakter, haposan adalah segalanya. Bangunlah reputasimu sebagai pendeta yang terpercaya. Na haposan. Di odol hono pue porus do asabe kerja keras. Molo di bagasan tahunon nungata mulai di Januari sentralisasi keuangan HKBP. Nah dengan luar biasa diperjuangkan opue porus toturap do sudi pimpinan preses dohot akka pangulan agok tikki di tonga-tonga ni huriatta HKBP. Marlas ni roha hita. Di segani jala dipuji gudang gereja-gereja dakola di Indonesia alai dohot do di luar negeri. HKBP ditekat menyukseskan sentralisasi. Sekarang yang mau kami sampaikan kepada 44 pendeta HKBP. Saudara menentukan, sangat menentukan, apakah sentralisasi ini akan berjalan ke depan dan berkembang. Mulomar situ tu hamuna, rapita saluhutna do takarongata padita, pangulan na tiki, ini pasti dengan berkat Tuhan akan berjalan dengan baik. Warga dan masyarakat mengharapkan pendeta HKBP yang bisa menjadi inspirasi dan motivasi. Pendeta berkarakter yang tampil tangguh dan percaya diri, kuat, elastis, dan tahan uji. Yang kehadirannya bukan menjadi beban dan membawa masalah. Sebaliknya, membawa motivasi, menginspirasi, dan memberi solusi terhadap persoalan dan tantangan kehidupan. Setiap pendeta pasti bisa, asal mau. Karena